Sibo, 2 piraso. Oh, andan mahulog. Oh, yun oh. Natsyamba no, meron pa silalim. Natsyamba ng 2 pirasong sibo. Oh, laki sawa. Oh, yun oh, yun. Oh, oh, bungkus oh. Wow, oh, yung nahulog isa to eh. Kunin. Pakan. Wow, may bungkus na pakan oh. Ayos, yun pa silalim. Bungkus ang pakan. Yun oh. Madalang ah. Bantasan. Pansi. Tira, dandani, mahulog. Uhu. 1 piraso lumahan. Yun oh, dandani, malaki. Malaki yan. Yun, mahulog na. Kuha nito. Kami. Malaglag na yan. Tarsan oh. Tarsan. Yes. Lumahan, naligaw yun ah. 1 pirasong naligaw. Isda, pakan. Yan pa. Tambong. Ito eh, dandan eh. May isda silalim mo. Oh, dandan. Ano yan? Tambong. Pakan oh. Pakan. Oh, pakan uli. Kinain ng pawikan. Ayun pa oh. Pakan uli. Yan, dandan eh. Mahulog. Yun oh. Pakan. Yan pa silalim oh. Ayun. Pampadagdag. Dandani. Ayun pa silalim puli oh. Ayun, pakan, kinain uli. Busog ang pawikan oh. Ayun oh. Sunod ah. Pakan. Oh, mahulog yung isa, mahulog. Yun oh, malaglag. Ano eh. Mahulog yan. Ayun pa silalim. Meron pa oh. Pakan uli. Wow. Yun oh. 2 piraso. Meron po ulit. Ba? Ayos ah. Dandani. Meron po ulit. Oh, yan. Nakalawit. Pakan ulit. Wow. Quality, sabi nila. Ayun pa oh. Ba? Sunod ah. Dandani. Ayun pa silalim mo. Ayos ah. Oh, sunod ng pakan. Kung kailan patapos na kami ay sa dumating oh. Wala na, 1 bantasan na po yan eh. Ano, meron pa? Oh, meron pa oh. Oh, bungkus to eh. Bungkus to eh oh. Dandani, bungkus oh. Oh, dami oh. Puro pakan oh. Oh. Yan ah. Yan oh. Puro pakan oh. Oh. Parang kalamyas ay. Pambira, kung kailan patapos na isaka pa. Ay, yari, kapos tayo to eh. Uy, yan, duman, mahulog. Kuhaan pa. Alo. Uy, mahulog. Sayang pag nahulog. Uy, yan, duman. Binungkusan ah. Aba, good job. Tapat lang po kami ng bayan oh. Yan po yung bayan oh. Yan, ilaw po ng bayan oh. Okay, tapos na po kami.